This video is created by Fun Chamber, eBot. Selamat pagi, selamat buat kita semuanya. Sama-sama sebagai umat beragama, mari kita panjatkan syukur kita kepada Tuhan Yang Maha Esa karena atas rahmat karunia-Nya kita masih diberi kesempatan untuk dapat hadir pada acara hari ini. Hari ini kita merayakan tasakuran ulang tahun Haribon yang ke-7 tahun, yang sebenarnya di tanggal 22 Februari 2019 yang lalu. Dan film ini sebenarnya dari rebirth, artinya lahir kembali setelah 2012 kita buat di sini sampai 2015, kemudian kita vakum. Tahun ini kita bangun lagi. Yang berikutnya juga saya ucapkan terima kasih kepada Komandan Batalion ataupun Wadanion dari Dikur yang sudah memberikan kesempatan buat kita bekerja sama pemanfaatan lahan film ini sehingga kita bisa bermain di tempat kita sendiri. Jadi itu sekali lagi kita sama-sama mengucapkan terima kasih pada Tuhan bahwa kita masih diberi kesempatan 7 tahun kita bergabung bersahabat, baik dari teman Haribon sendiri kemudian teman-teman dari nggak kena mata. Sudah paham dan sudah mengerti dengan keberadaan kita. Semoga umur 7 tahun ini kita bisa dilancarkan dalam bekerja, dalam bersahabat, dalam bermain, dalam hubungan kekeluargaan dan sebagainya. Sehingga kita bisa kuat untuk mempertahankan olahraga ataupun hobi ini. Ya. Jadi itu yang bisa saya sampaikan sebagai ketua umumnya Haribon Sporting Club. Terima kasih sekali kepada semuanya yang sudah membantu sampai kita usia 7 tahun ini. Itu yang bisa saya sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. What's up everybody, welcome back to Fun Chamber YouTube channel. Today we are playing Airsoft Skirmish GQB or Close Quarter Battle atau PJD atau perang jarak dekat. Rules dalam game kali ini adalah total elimination. Artinya pemenangnya dihitung dari jumlah anggota tim yang masih bertahan di akhir permainan. So, let's the games begin. Hit. Angkat unit. Yang hit, angkat unit. Ini udah tembak lagi.
Iya baru dikain. Baru jadi gitu. After a few games, so this is my turn to play. And karena banyaknya peserta yang ikut dalam acara joint operation kali ini guys, jadi kita nggak bisa milih tim. Yang pilih tim adalah marsalnya. Aku tengah. Aku tengah. Karena rules dalam game kali ini adalah total elimination, so kita pilih defense sebagai strategi kita untuk menang, sambil melihat opportunity untuk maju step by step dan ngehit lawan. Kalau lu ke situ, gua maju ke ban. Gua mau masuk ke ban. 3, 2, go. Yes. Well, tampaknya strategi kita berhasil kan. Tapi musuhnya juga pakai strategi yang sama. Jadi hasilnya draw. Untuk match berikutnya saatnya kita cari poin. Let's go. Aku ke merah ya. Kiri 1.
Ada satu, kiri satu. Kiri satu. Awas kiri ya. Kiri sudah diban dia. Well, our defense strategy is really working. After we hit 2 members from the enemy, so we win the game. After this epic battle, saatnya kita istirahat dan makan siang. And after makan siang dan istirahat, it is time to play the next battle. Untuk video skirmish berikutnya ada di part 2. Part 2-nya ada di channelnya Ibot. Kalian bisa lihat linknya di deskripsi atau di end screen. Thank you so much for watching. I hope you enjoy this video. Don't forget to like, share, and subscribe. See you when I see you. Bye bye.